Musica Ok ragazzi eccoci qua arriviamo rimasti al nuovo capitolo alla quinta capitola ragazzuoli io intanto vi devo ricordare un po' come si gioca che non mi ricordo quindi siamo qua con ragazzi Sonia Blade già abbiamo iniziato con la lotta perché praticamente mentre stava facendo stava iniziando la intro ho sbagliato la prima volta il tasto e ho schippato bravo Joker mi raccomando vi fallo spesso queste cose che sei in grande che ho fatto no l'ho lisciato regà ma mi sta a fare con la strisci oh attenzione no regà non mi ricordo i tasti fermi tutti aia comunque ragazzi intanto mi invito a lasciare un bel pollicione in su per il vostro giocatore non ti permettere mai più di fare una cosa del genere che mi stai poco sulle palle dai e la Scorpion anche e poi è fighissimo regà questo Scorpion con la skin nuova cioè questa dovrebbe essere la nuova skin di Scorpion regà perché è veramente bello no l'ho lisciato porco schifo Scorpion è una bestia e mi hai rotto il cazzo e me no non me l'ha fatto vabbè ma tu sei proprio straconza tu sei proprio scema fatelo dire vai così so di avere di vincere un round ragazzo attenzione voglio pure una martellata e appena vieni no sei parato ma dai che bastardo e vai gliel'ho fatta almeno questa oh orca miscela ti spacco tutte le ossa mantacchi tua vai così vai così spaccagli tutto aspetta che il tuo microfono è un po' più di qua perché se no non si sente una mazza ma che ti spacco ah Scorpion e me o me è stufato e me o me è stufato Scorpion ahia che dolore no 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 su su e vince Sonya Blade ragazzoni attenzione primo round vinto in questo primo capitolo sei così duro come sembri guanci sì hai perso un semplice intoppo signora inevitabile si sta avvicinando Johnny ah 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 non risterrete morti a lungo Cioè, regà, assurdo Gli ha tipo ficcato una spada nell'anus a quello, dai Ma come ti permetti? Ma brutto sciocco che non sai altro Ma come ti sei permesso, regà? Minchia, ma questo fa malissimo Questo fa malissimo, bastardone Vieni qua, che c'è il giocherino Oh, regà, ma questo Questa è una bestia, regà È una bestia Oddio, fa malissimo Regà, fa malissimo Dai No, l'abbiamo risciato Ecco, apposto l'abbiamo perso Annaggia la puttana Vieni qua E vada a piander il culo E vada a piander il culo, regà Questo è fortissimo Fa veramente di un male assurdo Madonna mia, poi fa malissimo Perché se fanno questi, vanno tutte le combo E mo mi ha rotto il cazzo T'ho preso E dai, esu Dai, esu Spacchiamo un po' le osse a questo, regà Tanto fighissimo dietro pure Che si sta creando il personaggio dal sangue È bellissimo, regà Questo gioco è veramente fatto molto bene Tranne per quando me fanno Oh Aia Famoci il drone, ma Famoci il drone che non ho capito A che cacchio serve Perché sta lì a A raccogliere mocciolo, borco due Non sta a fare niente Però vabbè Facciamogli un po' di mosse Olè Ma è così Giocherigno Giocherigno, regà Eh ma tu sei stronzo Tu sei Sei stronzo Nooo Guarda come mi ha ucciso Guarda come mi ha ucciso Vieni qua Che ti sto spaccando Il culino E vai a morire ammazzato Vai Eh dai No ma quanto Devo spaccare il culo Porca miseria Mi dispiace Jax Ti porto fuori di qui Andrà tutto bene Non lo so Il sangue Di solito dovrebbe Stare dentro Raiden Devo invertire il suo incantesimo Funziona Non potete salvare Sei debole Dio del tuono Johnny Cage Ora è mio No È mio Salvalo Io ho questo Figlio di puttana Ma mi vedi come sei cattivo Oh Ecco Ammazza Ammazza le musate Ma che è Sto personaggio è fighissimo Tutta magia Tutta cosa qua A strozzone Ma che No rega Aie queste musate Ho capito Guarda che sto fa Le cose suzze Con il pavimento E da E va Ma che davvero Te pari così tanto Aia Rega Questo è un bastardo Proprio Rega Mori Mori Vieni qua Sgambetto Sbom Vieni qua BOOM Che cavolo BAM Da pinder culo Da prendi Ecco Saluto ma sore Da bella Ancora così E ancora così Ora vieni qua Che ti do una martellata BOOM Aia Aia L'hanno fatto un calzato Qua Mago per lo Mago merdino Sì Vaffanculo Ah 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 Non ho mai mandato Il cazzotto Rega Sono fallito Un'altra volta Mamma mia Quanto gli ho torto Rega Quanto gli ho torto Sbam di nuovo Sbam Caccio in bocca E sei morto Bello mio Sei durato una cacchetta Questo è durato Una caccoletta Proprio Quello non si avvicina Neanche un po' A ciò che meriti Sogna play Il legame con pancino Non è del tutto spezzato Non è un problema Oh Madonna mia Mi fanno fare Ste cazzine Così a me Bam Sbam Questo mi piace Non da morire Rega Questo mi piace Non da morire Mamma mia I cazzottoni Proprio Mamma mia I cazzottoni Boom Oddio Che dolore Che dolore Rega L'ho spaccato Ancora Sì Oh cazzo Oh Io spacco il craia così No ho sbagliato No ho sbagliato Oddio rega No ho sbagliato Tasto Che cosa Gli potevo fare ancora No ho sbagliato Tasto Rega Però Sempre so sto carcione E le palle Ecco Mi sono diventato Buoni Ciao belli Salve Tutti buoni Sì Marala Fetar Gli altri Sono stati riportati In vita Unendo La magia Oscura Di Quan Chi Alla mia Sono riuscito A ripristinare Le loro anime Lui ce la farà Non te l'ho detto È un dio Ma hai fatto spaventare Lo sai Non mi davano mai Parti negli horror È sparito Ma come ha Dobbiamo inseguirlo Può aspettare Adesso Dobbiamo riportare Te e gli altri E gli altri sulla terra Perché ci vuole tanto Nome Grazie Sembra che tu e Cano Siate intimi Non è la parola che userei Ma sì L'ho inseguito per anni Poi è fuggito nel regno esterno Dopo l'invasione di Shinnok Perché tornare proprio ora? Ne importa solo che venga Preso Beccato Ti sei perso? Ciao tesoro Quanto tempo? Mai abbastanza Qui generale Blade Mi servono uomini Alla mia posizione Ora Ah Manteniamo la cosa tra amici Uno scambio Informazioni Per la libertà Non tratto con i pezzi di merda Beh allora Se la mamma non vuole giocare Magari vuol giocare la figlia Prova soltanto a Lasciami stare E tutto andrà bene Fammi incazzare E che si conoscerà lo zio Cano Giuro su Dio Che ti ucciderò Regà questa è veramente Incazzata fracica In un modo assurdo Cioè dice Parloci a go go Dice veramente Eh sì Ahi Eh ok Tranquillo Grazie eh Oh ma questo è cattivissimo Bravissimo Toccami che ti faccio qua Toccami ancora E ti spacco il culo Regà Questo Sta incazzato fracico La mia dice Stacca e prorace Proprio E mo mi tocca Spaccaglielano A questo Io lo sapevo Liscio La mazza Ficca Tu sai dove Non mi fa essere Volga Basta Ma basta Ecco Mo Mo round Mi ha fatto Easy Proprio Regà In due secondi Quello prima Il gioco Che ha deciso Che veramente Mi ha dato Mette Dempiccio E rompemi i coglioni Perché mi ha massacrato Cioè prima Non mi dava fiato Neanche Deve fare niente Come sta Rifacendo In questo momento Grazie Ma è brutto Il cazzo Tocca a me un po Ok io ho fatto Non so manco io Regà Madonna mia So solo che sarà Molto carina Come mossa Mi è piaciuto tantissimo Vieni qua Dove vuoi andare Dove vuoi andare Aia Ecco Io ho fatto Capriola giusto Giusto In faccia Per prendere Meio Sganassone Bravissimo Sei morto Comunque prima Regà È possibile Prima il gioco Deve ho deciso Di mettere In difficoltà 200 Perché Non mi ha fatto Neanche un colpo Prima Invece adesso Sono riuscito A batterlo In due secondi Va bene No Non ho finito Con te Va bene Va bene Revati Ti tosso Sonia Calmati Uccidimi E non troverai L'ammuleto Sonia Cano Ci serve vivo Sonia Non fare un'altra cosa Di cui ti pentiresti Parla La giungla Con almeno due divisioni Ed eccoci qua Ragazzi Siamo arrivati Nel capitolo 6 Mamma mia Già ragazzi Stiamo andando Molto bene E mostri Mi fanno usare Sti cinesi Questi Sono veramente Forti Ragazzi Allora Facciamo così Io ve la stoppo qua E ve la faccio vedere La prossima volta Così non la schifo Che prima Mi sono sbagliato Ragazzi Se volete Altri appuntamenti Anche un po' più spesso Di Mortal Kombat Mi raccomando Fatemi sapere nei commenti Ragazzoli In modo che Posso fare più video Di Mortal Kombat Speriamo di arrivare A meno di 10 mila Mi piace In questo episodio Se vi va Lasciate un bel like Ci vediamo Poi se appuntiamo Il vostro gioco Passiamo la pagina Facebook Link nella descrizione E anche il link Del mio profilo Instagram Profilo Instagram Ci vediamo Poi se appuntamento Ragazzi Bella Poi se appuntamento